On će sad doći. Dobro ga ukorite. Recite da riječi odveć su mu drske i da ste braneći se za njih izložili velikom gnjevu. Molim vas, budite otvoreni s njim. Dolazim. Šta je, majčice? Hamlete, uvrijedio si oca. Uvrijedili ste oca, majčice? Ti budala s tim jezikom odgovaraš. Vi pitate me zlobnim jezikom. Šta znači sve ovo? Šta hoćete od mene? Zar se zaboravio ko sam ja? Ne, nisam. Vjere mi nisam. Vi ste kraljica. I žena brata muževljevog, da. I kam da niste, vi ste moja mati. Onda će drugi s tobom da govori. Mirno! Ne smijete se ni maći. Nećete otići dok vam ne damo gledalo u kome ćete vidjeti se sva. Šta hoćeš od mene? Kakav je to grozan čin! Da, grozan čin. I skoro tako rđavo, dobra majko, ko ubiti kralja pa udati se za brata njegovog. Pogledajte tu sliku. I tu. Likove vjerne, dva brata. Gledajte! Jel imate oči? Ubica, taj gad, ta zakrpa i dronja od kralja. Zaštitite me. Sakrijete me, vi čuvari neba. Šta bih htio, vaš milostivi lik? Kaži. Vidi čuđenje na materi tvojoj. O, stani između nje i njene duše koja se bori. Govori joj, Hamlete. Kako ste, gospođo? Kako si ti? S kim govoriš? Koga gledaš? Zar vi ništa ne vidite? Njega. Pogledajte. Pogledajte što mu pogled blijedim, sjajem sja. Moj otac. U matijelu kao živ. To je samo mozga tvoga lik. I ludila samog, to je privid vješt. Ludilo? Moj govor nije bio ludilo, mati. Tako vam vječne milosti ne mečte na dušu lažni balsam taj da je ovo moja ludost, a ne vaš grijeh. Pokorite se nebu, pokajte ono što je bilo, izbjegnite ono što će da dođe. Ne idite večeras mom stricu u postelju. Ustržite se. Šta da radim? Samo nemojte ono što vas molih ja. Pustite. Nek vas opet vaš naduveni kralj vuče u postelju. Za obraz štipa. I naziva vas svojim mišem.